mmawa. Inu ndinu Mulungu wamkulukulu, mwini chilengedwe chonse. Muyenera kulandira ulemu ndi matamando kuchokera kwa ana anu. Tadza pamaso panu modzichepetsa ndipo tipempha Mulungu kuti mutikhululukire mphulupulu zathu. Mulungu, tikhululukireni kulakwa kwathu, ndi kuti pamene tidza pamaso panu, Ambuye, mapembedzero athu akhale ovomerezeka ndi olandirika pamaso panu. Tikuyamikani chifukwa cha ukulu ndi ulemerero wanu umene mumauonetsera pa miyoyo yathu nthawi zonse. Ndife anthu olephera nthawi zonse, koma Mulungu, chisomo chanu chochuluka mumatikhululukira nthawi zonse. Chifukwa chake tikudza pamaso panu, Mulungu, ndi mitima yotseguka ndi miyoyo ya mathokozo pa zazikulu zimene mwatichitira mu tsiku la lero. Tili pano, Yehova, kukupembedzani komanso kukutamandani, ndipo pamene tidza pafupi ndinu, Mulungu, ndikupemphera kuti mutsegule mitima yathu ndi kuti muyankhule ndi miyoyo yathu. Ndife anthu amene timadza pamaso panu nthawi zonse, timamva mukutiyankhula, Yehova, kudzera m'mawu anu. Koma lero, Mulungu, tilitenga tsiku lapaderadera limene mwatisankha mmodzimmodzi wa ife kuti mukumane ndi chosowa chathu. Chifukwa chake, Yehova, thyolani chifuniro cha mitima yathu ndi kuti ukulu ndi ulemerero wanu uonetseredwe malo ano. Tikuyamikani chifukwa cha iwo amene mwawasankha kuti mukhoza kuyankhula ndi miyoyo yathu kudzera mwa iwo. Ambuye, tiwatukulira m'manja mwanu kuti agwiritseni ntchito ku ulemerero wanu, ndi kuti tisaone nkhope yawo koma tikuoneni inuyo, Mulungu, mutalowa mwa iwo ndi kuyankhula ndi miyoyo yathu. Chifukwa chake, Mulungu, tidzichepetsa pamaso panu. Mulungu, tifikireni kutengera ndi chosowa chathu, mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Aleluya! Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Tiyamika Ambuye Mulungu wathu chifukwa watikomera mtima kuti tikhoza kukhalanso pansi pakuphunzitsidwa naye. Anayesa Satana koma sadzawina basi, sadzapambana basi. Kufuna kwa Ambuye kuchitikabe basi. Ndiye popeza Ambuye wapulumutsa moyo wanga, Ambuye wathandiza ndibwere pano, bwanji mundilole ndipereke chimene Iye wandipatsa, mosalemekeza kwambiri nkhope yanu ndi zimene mumazikonda, koma okupatsani chimene Mulungu akonda kutero. Tsoka likhale pa ine ngati sindingathe kupereka chimenechi kwa inu, chifukwa chimodzi wasungira moyo wathu ndikuti timve kuyankhulidwa kwa mawu ake. Tidzawerenga mawu a Mulungu kuchokera m'mabuku awiri. Buku loyamba ndiyo Exodo chapter number 25. Exodo 25, verse loyamba mpaka verse number 9, komanso tidzapita ku Exodo chapter number 36 ndi kumaliza ndi buku la Yohane chapter number 6. Zopereka zomangira chihema, ndi kugwiritsa ntchito Chichewa cha lero. Yehova ananena kwa Mose kuti, "Uza Israeli kuti abweretse chopereka kwa ine. Iwe ulandire choperekacho m'malo mwanga kuchokera kwa munthu amene akupereka mwakufuna kwake. Zopereka zimene ulandire kwa anthuwo ndi izi: golide, siliva ndi mkuwa, nsalu zobiriwira, zapepo, zofiira, nsalu zofewa, ubweya wa mbuzi, zikopa za nkhosa zazimuna za utoto wofiira ndi zikopa za akatumbu, matabwa a mtengo wa mkesha, mafuta a nyale a olivi, zonunkhiritsa, mafuta odzozera ndi zopangira lubani wonunkhira, miyala yokongola ya mtundu wa onikisi ndi ina yabwino yoyika pa efodi ndi pa chovala chapachifuwa. Iwo andipangire malo opatulika, ndipo ine ndidzakhala pakati pawo. Umange chihema ndiponso ziwiya za mkatimo monga momwe ine ndidzakuonetsere. Tiye tipite ku chapter 36. Kuyambira ndime namba 2. Ndipo Mose anayitana Bezaleli ndi Oholiabu ndiponso munthu aliyense waluso amene Yehova anampatsa luso ndiponso amene anali ndi mtima wofuna kugwira ntchito. Iwo analandira kuchokera kwa Mose zopereka zonse Aisraeli anabweretsa kuti agwirire ntchito yomanga malo opatulika. Ndipo anthu anapitirira kupereka zopereka zaufulu mmawa uliwonse, kotero kuti amisiri onse amene amagwira ntchito yonse ya malo opatulika anasiya ntchitoyo, ndipo anati kwa Mose, "Anthu akubweretsa kuposa zimene zikufunika kugwira ntchito imene Yehova analamulira kuti ichitike." Choncho Mose analamulira ndipo analengeza mu msasa wonse, "Mwamuna kapena mayi aliyense asaperekenso chopereka chilichonse chakumalo opatulika." Choncho anthu analetsedwa kubweretsa zambiri, chifukwa zimene anali nazo zinali zoposera zimene zimafunika kugwira ntchito yonse. Ameni. Timaliza ndi Yohane chapter number 6. Yohane chapter number 6, vesi loyamba. Nthawi ina zitatha izi, Yesu anakokera ku gombe lakutali la nyanja ya Galileya, iyi ndi nyanja ya Tiberiya. Ndipo gulu lalikulu la wanthu linamutsata iye, chifukwa linaona zizindikiro zodabwitsa zimene anazichita pa odwala. Kenaka Yesu anabwera pa phiri nakhala pansi ndi ophunzira wake. Tsopano phwando la Pasika la Ayuda linali pafupi. Yesu atakweza maso ndi kuona gulu lalikulu la wanthu likubwera kwa iye, anati kwa Filipo, "Kodi tingagule kuti buledi kuti anthu awa adye?" Iye anafunsa izi kumuyesa chabe, pakuti iye ankadziwa chimene ankayenera kuchita. Filipo anayankha iye kuti, "Malipiro a miyezi 8 sangathe kugula buledi wokwanira aliyense kuti adye." Mmodzi wa ophunzira ake, Andileya, m'bale wa Simoni Petro, anati, "Pano pali mnyamata amene ali ndi buledi musanu wa barele ndi nsomba ziwiri. Kodi zingakwane onsewa?" Yesu anati, "Awuzeni anthu akhale pansi." Pamalo pamenepa panali udzu wambiri, ndipo amuna amene anakhala pansi anali osachepera 5000. Kenaka Yesu anatenga bulediyo, atayamika, anagawira iwo amene anakhala pansi, chimodzimodzinso nsombazo monga momwe iwo anafunira. Ndipo atakhuta, iye anati kwa ophunzira wake, "Tolani zotsalira kuti pasanongeke kanthu." Choncho iwo anasonkhanitsa makombo nadzaza madengu 12. Mulungu wabwino ndi wamkulu, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera kwa mawu ake. Wodala munthuyo wakumva mawu a Mulungu ndi kuwasunga ndi kuwachita. Ameni. Tipemphere. Yehova Mulungu wathu, chakukomerani Atate kuti likhoze kukhalanso tsiku lina labwino ili limene tonsefe tikhoza kusonkhana pano kudzachita mapemphero ndi cholinga china, ndi kuona mawu anu akuti chiyani pamene tingaperekere zolinga kukumanga nyumba yanu. Tikupemphera Ambuye, mutiyankhule mofananitsa mitima yathu ndi mawu anu. Ngati pali pena sitikuchita bwino, tiwuzeni Ambuye kuti tikonze. Ngati pali pena timachita masewera, tithandizeni tikhale serious Ambuye. Ngati pali pena timachita bwino, Yehova Mulungu wokhulupirika, tikupemphera kuti mutilimbikitse kuti tichite chapamtima panu natengera ulemu dzina lanu. Pembedzero langa Ambuye, bwanji muvomereze kuti chisomo chanu chikhale pa lilime langa ndi kukhoza kuwapatsa mawu anu. Ambuye, ngati simumasula mawu anu ndi kuwapatsa awa, sangakonzeke, chifukwa mawu anu anenetsa timakhala ife okonzeka ndi mawu amene Mulungu mumayankhula nafe. Izi Ambuye zakukhala ndi nthawi yomanga kachisi wanu, Ambuye, timachita kufutika atumiki anufe kuti tinene kuti chiyani, popeza anthuwa amamasuka kwambiri mu zochita zakwawo kusiyana ndi zanuzi. Mulungu, ichi dziwani, paukwati MC akawafinya amapereka mosavuta awawa, koma kuza mpingo wanu uno amayankhula kwambiri, amakhala kuchikwama kumalo. Ambuye, kunyoza mawu anu. Nthawi ndino Baba, ayankhuleni, athandizeni. Zilengera iwo kukumverani kapena kukula mtima. Kwa amene akumvereni adalitseni, ndipo kwa amene angakule mtima, ndinu Mulungu mdalenga nokha, muchita mumudziwira mwa Yesu Khristu. Amen. Kondedwa, tawerenga mawu a Mulungu kuchokera m'mabuku awiri. Buku loyamba ndi Exodo chapter number 25, ndime zake zowerengeka, komanso Exodo chapter number 36, ndime zakenso zowerengeka. Ku Exodo 25 ana a Israeli akuchokera kwa Igupto, adakali mu njira, adakali mchipululu, Mulungu akuyankhula mawu ndi Mose: "Ndikufuna nyumba yanga ineyo, ndipo amene amange kulibe dona wina aliyense wochoka ku dziko lina, akhala ndani kodi? Omwewa." Anthu amene akuwatchulawo akuchoka ku ukapolo. Anthu amene akuwatchulawo alibe puloti, alibe galimoto, sakusintha zovala. Anthu amene akuwatchulawo ndi anthu amene ku dziko kuno tikhoza kuwatchula kuti ndi anthu osauka, koma Mulungu akuti amenewa abweretse zinthu kwa ine. Utamva mwachangu ukhoza ngati kuti Mulungu ngwakhaza, koma tamvani pa chapter 36, anthu amenewa akubweretsa kwambiri mpaka nakuchita zolengeza kuti, "Hey, hey, pasapezekezo wina aliyense wabweretsa zinthu, zakwana." Ndikufunse nabusa Nyasulu kuno ndikumbuka mudachitapo zolengeza zimenezo: "Hey, hey, okondedwa, pepani chonde, ndalama mapereka zija zakwana"? Zingatheke kapena kukapita kapena mwina popeza nku 18? Masiku ano tikuchita mosiyana ndi anzathuwa. Masiku ano tikuyendera mwambi wakuolokeri, ukapanda kumfinya satuluka. Koma yeti abalewa sadatero ayi. Vuto nchiyani? Pavuta ndi pati? Ndimati bwanji mawu alero tifananitse moyo wa ana a Israeli ndi moyo wathu, ndipo mutu umene tidzalingalirapo kunena kuti "Mudzakhala amakani mpaka na liti?" Mutafunsani pano: mudzakhala amakani mpaka na liti? Aleluya! Okondedwa, mamawu amene tawerengawa tidzapanga relate ndi mawu amene apezekanso ku Yohane chapter number 6, kumene Yesu akufuna kudyetsa chigulu cha wanthu. Ndiyeno akunena mawu kuti, "Akuluakulu, anthu afuna kudya." Ndiyeno angorutsa nkhawa ya, palibe, tikatinga kuli ndalama, tikatinga kuli ndalama zoti anthu akhoza kuti titetere, sizingakwanebe. Wina kuti, "Ah, ah, ah, pali wina pano," osati iyeyo ali aloza wina, "Pali wina pano akhoza kutere, koma nanga zingatani bwanji?" Yesu akupereka yankho, anthu aja nasamalika. Amene tandimvana, abale wanga okondedwa, Mulungu ali ndi cholinga chake pa anthu ake ndi mpingo wake. Amene ichichi mudziwe inuyo, musamadzitame. Mudachita kulengedwa ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Mudakumsani bado, osamayiwala mudalengedwa ndi Mulungu. Osamayiwala takusa osa amadzikopa mwina kuteka, mudalengedwa nchauta ochichi, osamayiwala. Aleluya! Ati chimene Yehova adakulengerani nakudalitsirani nkunena kuti ali ndi cholinga ndi moyo wanu. Sangangokupasani ntchito ulere ayi, ali ncholinga ndi moyo wanu. Kena kalikonse kamene inu muli nako, Yehova adakupatsani ndi cholinga. Mukudziwa chani? Nkutheka ati Yehova adapatsa inu, awa osawapatsa, ndicho ngati kudzera mwa inu awaso adalitsike. Zangolakwika masiku ano ndi chifukwa choti pali moyo wanekha nkwanira, nzanga zokha, lolani zonse zidze kwa ine, chonde musadziletse, ndi maganizo amene anthu ambiri akuyendera. Sakufunanso kuti ena athandizike. Andi mwatsoka, nkhani za Mulungu ndi nkhani za mpingo zimatengedwa ngati zamasiye, zoti tikhoza kuononga mosavuta. Chitsanzo, anthu ambiri akhoza makonda mpando ngwa mpingo, uwu ngwa mpingo. Kodi popeza ndi wampingo amagula miyala? Mudapitapo inu kupita kumsika mtauni imwe kuti, "Akondedwa, timafuna tiguleko speaker, koma ndife mpingo wa Mbuka, ndiye tayikana pa speakeryo, tingopemphera kuti Ambuye akudalitseni," angakupatseni? Sizingatheke. Tandimvana, abale wanga, maganizo anthu ambiri masiku ano akusiyana kwambiri ndi mmene abale athu adachitira. Tamvani, Mulungu akuuza Mose, "Auza anthuwa andipatse ine zimene ndikuzifuna ineyo ngati Mulungu." Yeti anthuwa zimene ali nazo ndi zokhazo adachoka nazo ku ukapolo, zochitanso kupemphetsa zimenezo. Mulungu akuti, "Ineyo pulogalamu yanga ili mzimenezozo, ndikufuna zanga ziyende chifukwa cha zimenezo." Muzeni kuti, "Neba, pulogalamu ya Mulungu ili muzakozo." Ameni. Nkutheka amene akuwauzawa anali ndi mapulani awo: chaka chino fani pangeza kuti apa munekerere akadya apa nditere apa ndizigona apa. Yeti Mulunguso ali ndi plani yake pasizikoti pa zimenezo. Ne Mulungu akuti, "Ndikufuna ndimange chihema changa pakati panu, kuti ine ndizipezeka pakati panu." Akuwauzawa alibe chibwangeri chamuli nacho chija ayi. Akuwauzawa sagwira ntchito. Akuwauzawa, okondedwa, ndi anthu amene awusopogwira, alibe bizinesi olo imodzi. Akuwauzawa sapita ku sukulu. Akuwauzawa atu sapita ku saluni monga machiteni muja, ayi, ayi. Akuwauza wanthu amene ali mchipululu. Koma chodabwitsa ndi ichi: anthu amene wakupereka mpaka na zolengeza, kulengeza kuti musaperekeso, zakwana. Yeti masiku ano tili ndi anthu achuma, anthu amagalimoto awo. Tili ndi anthu masiku ano amagona pa chibedi ngati firitani kuno ndi uko, chipinda chawo ngati half ground. Tili nawo masiku ano. Tili ndi anthu masiku ano amene weave mutu mwawo imangokhala wiki imodzi, akupitanso ku saluni. Masiku ano tili ndi anthu masiku ano amene zakudya zawo ndi zodula kwambiri zedi. Tili ndi anthu masiku ano amene moyo wawo ngopatali, koma sakuchita kuposera awa. Funso langa: zatani kuti ife amene timagwira ntchito, kuti ife amene tili magalimoto, kuti ife amene ndife ophunzira, kuti ife amene timachena, tikuposedwa ndi wanthu okhala mchipululu? Vuto lili pati? Si mwano umenewo? Mudafunsani kuti moti wa mchipululu azikuposani? Muganize bwino. Ndafusa, ndafusa. Muwathandiza amene wa mchipululu ayo mwakuposani maperekedwe. Wa mchipululu maperekedwe kumangofera dzina, aya makhala kutauni, ali kumbuka, ali kumbuka. Ma wa mchipululu mapereka bwino posainiwe pali zero. Vuto nchiyani? Satani kuti ife tidzikanika pakuti nkhani ya fundraising mu church ndi imene imapereka chipanikizo kwa ifeyo ngati azibusa, chifukwa anthu ambiri masiku ano amakwanitsa kupereka zochepa koma kuyankhula kwambiri zedi ngati speaker. Mtsogoleri, timati ngowunikira ngakhale masana, kodi apa zinayenda bwanji? Andithawi zambiri amene sapereka ndi amene amakonda kuyankhula kwambiri zedi. Ine ndikumasulani kwambiri zedi. Akopereka zochepa ndi amene amakhalanso kwambiri kuyankhula kwambiri. Ine kucha chikwazo ndapanga kapulani yake, ndimanena kuti aliyense akamapereka ndalama akazifunyulula, chifukwa ndapeza kuti anthu amangochena koma amapereka zochepa, ndi amayifinya ndalama ija. Anga ikachuluka pa akayipereka, ah, ayionetse, tione kuchena koseko mmapereka chotere. Pali vuto, kondedwa. Vuto ndili anthu ambiri atsogoza maganizo awo osati za Mulungu ayi, osati za Mulungu ayi. Tandimvani, Yesu mu scenario ngati yomweyi ku Chipangano Chatsopano zikuoneka. Yesu akuti, "Gulu ili kufuna kwanga lidye." Ndiye ifeyo amene timamva mawu a Mulungu, ife ndi amene tikhale yankho la chimenechi. Oyankha akuyankha bwanji? Akuti, "Ambuye, olo ntchito ya miyezi 8 sungathe kupereka." Chimene watsogoza ndi nkhawa cha nkhawa. Mmene amalengeza timange chati china, zakuti ikuchepa silinganyulule, nzodziwika kale. Yankho lake timange ina, tisonkhe anthu ambiri. Nkhawa, eh, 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 eh. Chili kuchepa, mpingo sichita. Nkhawa laka zitenga bwanji? Yehova kaya akufuna zichitike fa bajeti yake ili musala yanu ijayo, wawerengera kale zimene zija Yehova. Tamuza kuti bajeti ya chalichi ili mwa inu. Tamuza kuti bajeti ya chalichi ili mwa inu. Mwanyamula bajeti, bajeti kaliya mwanyamula ndinu bajeti yake. Akamachita zake Yehova amalipira wanthu, koma kuti anthu ambiri amatsogoza nkhawa. Alipo anthu ambiri amene machidwe awo pakena kalikonse amati sizingatheke, ganizo ili sizingatheke, ganizo ili sizingatheke. Amaganizo amene akakhala kutsogolo chilikonse singayenda. Ndi chifukwa chake anthu olera kuti sizingatheke amagwira ntchito bwinobwino. Mashati imene amavala yakupsa pamsana ili pyu, shati idali ya black idangofira shati fa cha dzuwa. Bwanji kugula suti sizingatani? Kodi sizingatheke? Ndimati nonse amene mwagwira ntchito, nonse amene machita mabizinesi, kusadzisamala ndi kusayamikanso. Ndi kusuliza chichewa chakwathu, kusuliza kumbeze. Mumagwira ntchito, Yehova adakudalitsani, koma madyedwe anu kudya kwake kodzifita kwambiri zedi, kusayamika. Inu amayi salary, abambo salary, tiwana tili mbuwa ngati chilofukula. Pali zeru apa? Lembalemba amene kuti konda mzako monga udzikonda iwe mwini. Now ngati inu simudzikonda nokha, mukwanitsa kukonda anthu ena? Paiwana nkhani. Ndi maganizo amenewa omati sizingatheke, sizingatheke, zimapangitsa nena kuti mukaona wina wake amene akuti ndizotheka ndikuyamba kuyenda kuti chitsogolo, timamba kumunyoza namati wa satanic, fiti, hule ndena utera. Tinawa zimayambira amene amathamangathamanga kupanga mabizinesi, avala mayina akuti ndi mahule, koma chondisangalatsa ati ndalama, iwe ulibe ndalama, palibe palibe chikondi. Malingaliro omati sizingatani kodi, sizingatheke. Ukonda ulendo wina uliwonse umayamba ndi phazi limodzi. Ndi zotheka ndi Ambuye. Nakutsoka limene machita ndiye tikabwera kuno kuchalichi timanena mawu, "Ndikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse, wolenga zakumwamba ndi zapansi." Timange tchalichi ni Mulungu ameneyi sizingata muli pa chilungamo. And Bible likuti palibe chondilaka, ndi Ambuye zonse ndizotani kuti ndizotheka. Mistake imene inayo yakuti anthu timanena kuti zonse nzotheka pa Ambuye mukapa mavuto anu okha, koma zokhudza Mulungu mmayika mabuloko ambirimbiri. Ndikamba chilungamo ine, zina nkutheka pa mpingo zidakanika chifukwa cha wena amene chifukwa choti iwowo adada kukhosi kuti sangathe kuchita nawo, adangotheketsera kuzipeza zifukwa zambirimbiri. Tsogoleri ndi fundo 19 zotsutsa chimenechi. Mundimvetse bwino, nkhani kungoyipa mtima, kusaganiza. Tsono mutu ukajama, munthu umakhala mbiri chabe. Ichi mundimvetsetse, okondedwa, ndimati ndifunse ine, pa nkhani ya tchalichi chifuna mangidwe pano, idakanena kuti ikufuna iperekedwe kwa anthu atha imeneyo amene adapereka mpaka na zinthu kutsalako, ikanatenga zaka zingati kuganiza kwanu? Adakati amene afuna kumanga tchalichi ndi ana a Israeli amene awerenga apa pawa, akadayimanga kwa zaka zingati? Inu mumanga zaka zingati? Nkugwira ntchito kwanuko mumanga zaka zingati? Ndi malawa saja mumalandiraja mukumanga zaka zingati? Ndi kuchena mukuchenako mumanga zaka zingati? Mumanga zaka zingati? Chasoweka ndi chitsogozo. Mwatsogoza zina osati Mulungu. Kwa iwo amene amatsogoza Mulungu, za Yehova sizitenga mtunda ayi, koma mitima ya wanthu yatsogoza zina osati Mulungu. Tandimva, Yesu mmene amati atidyetse wanthu apa, wina akuti pali mnyamata pano, mnyamata ameneyi ali ndi buledi musanu ndi tisomba tingati kodi? Tiwiri. Nanga izizi zingataniso pakati pathu? Tandimvetsana, chimene chikukanikitsa maganizo a anthu kuti tisafike popereka mpaka na zinthu kutsalako nkuti anthu ambiri amadalira ena, iwo ayi. Ukakhala uthenga wopweteka amati, "Koma adakati amve nawo, amati amve nawo." Ngakhalenso kwa zopereka amatero chimodzi. Moti mulipo panopa mwabwera, koma mudalira wena mutu mwanu muyenda auche cha MCP abwera, auchinisa abwera, akukapita abwera, at least I think ndikozofika mwina chama 50 million fa cha anthu amene. Iwe opereka zingati? Wapanga plan yotani iweyo? Tafusani kuti wapanga plan ya mtundu wache iweyo. Iweyo tafusani, musaopere mchali chimuno, apanikise. Mwapanga plan yoti inu mutani? Osawerengera za inuyo, plan yanu ndiyotani? Plan yanu ndiyotani? Haleluya! Anthu ambiri iwo amakhala ku mastandi nikumaonera ena atati kuti akuchita. Akuluakulu, Yesu akufunsa kuti tadyetsa bwanji? Mani idali yaona kale mu bagi ya mwana, kuona kale uwerenga kale zilipo zika 1 2 3 4 5, nsomba ziwiri, Ambuye, zilipo zina apa zikapo. Iwe, iweyo, yankho lako la iwe ndiliti? Osati yankho lako iweyo, yankho lako ngati munthu ndiliti? Popeza Yesu sakufunsa inu kuti muthandizire. Amene maganizo amenewa omayang'ana zawena nkumalekererana adakati apezeka pa ana a Israeli, sakadapereka chotere. Adapereka chonchi popeza wina aliyense wa iwo adatengapo gawo lake, ngakhale zingaoneke zochepa, koma gawo lako atani kodi? Wachita. Amene muuzeni kuti, "Neba, chita gawo lako, Ambuye alemekezeka." Aleluya! Ondisangalatsa ndi mnyamatayi, dzina lake silutchulidwa. Andi chakudyachi chidali cha ndani? Bajeti ali ya ndani? Koma adachita makani kupereka. Atamva kuti Yesu akuzifuna, adakula mtima. Inu mukamva kuti Yesu azifuna malicha, afunsenso ni muka inu mwamva za mnyamatayi. Inu mukamva kuti Yesu afuna zinthu za zanu, mumankha kuti chani? Atapanikiza anthu, afunsani, musaope. Mukamva inu neba kuti Yesu akuzifuna, akufuna mpingo wake umangidwe pano, pakhale chali cha anthu ambiri akunja abwere pano adzadziwe Mulungu, mumayankha kuti chani? Nawo chimene chimandiseketsa ndichi: ndikamati nonse amene mufuna kudalitsika bwerani, mubwera nawo, ndiye Mulungu akudalitseni kuti muzinyada. Yehova yemweyo akudalitseni, akupatseni ntchito, akukwezeni, koma akati tandipatsa mkoni ndimange chati changa, makano okhaokha ndi akudalitseni ena, madalitso ena akusemphani chifukwa cha chimtima choyipa, chimtima nga chikolopa chochoti ufinyidwe kuti chigwire ntchito. Madalitso ena mukutsekereza nokha malingana ndi khalidwe. Tiyerekeze, kodi mnyamatayi amene wapereka zake zonse mosafunsa wina aliyense, idali bajeti yake, koma akutani kodi? Akupereka. Ndi inuyo mwagwada nonsenu mupempha promotion kwa Ambuye, Ambuye ambire kuti kukweza o, inu mukana chifukwa choti mwadziwa kale simutani kodi? Simukuchita moyenerera. Ndi anthu ambiri mukududuka, "Hey, I receive." Hey, chimtima choyipa, koma I receive. Muchita I receive mpaka na mamasozi kukula phanga lichibakusa, simudalitsika. Sizitheka, sizitheka, sizitheka. Chifukwa chani? Kumwamba kumadalitsa malingana ndi mtima. Amene ena mulipo panopa, kuthekera kwakuti Mulungu akhoza kukukwezani kuliko, koma chakuti amati akaona mtima wanu, ah, awa ngati akumana 1000 ndi akhale millionaire wa pambuka pano amwe madzi wanthu. Ndi Yehova amangozimenya zalewa mani zalewa tatatata maofana limuchita kukupempherani, koza kupempherani mpaka na pamutu chitika dasi, koma siyigwira. Mtima wanu waipa, sizitenga. Wonse a mtima waufewa ndi womvera Mulungu ndi wochita zimene mawu a Mulungu akunena, madalitso a Ambuye sakhala patali ayi. Malemba kuti zokoma ndi zakuyanja zidzanditsata. Zimachita kulali kuti kuwatsata. Yehova amachita kukusakasa, "Uli kuti mwana wanga? Ndili ndi zokoma zako pano." I remember masiku ambuyo pamene wena ankatiphunzitsa za madalitso, koma adaphonya. Akuti ayi, phiri limene limadalitsikako ndi ilili, ilili ukakwera ili, ayi, mavumbulutso ake amakhala ochepekera, koma phiri ili ndi mavumbulutso ake ndi akuluakulu. Sizitengera phiri, zimatengera kulumikizana ndi Ambuye moona mtima. Amene ngati mukumana chotere ndi Ambuye, akukwezeni kwambiri. Yehova ayapindula chani? Tafunsani, mmafuna kukwezedwa? Alipo amene safuna kukwezedwa? Timpempherere kuti asakwezedwa. Alipo? Ngati tonse tifuna nani kodi? Amene afuna kukwezedwa, manja mwamba. Kukwezedwa, manja mwamba. Amene afuna Ambuye amukweza, mdalitse. Haleluya! Tsitsani manja wanu. Funso langa lachiwiri: akakukwezani Yehova, munchitirako chiyani chopangitsa dzina lake litchuke? Tamvetserani, anthu ambiri amakhala ngati kamwana kamene kamalira kwa amayi wake, "Ndikufuna kamba ine, ndikufuna kamba." Amayi wake chipaki chonse cha kamba chipaku kapatsa, koma amayi wake akangoti apisema, chikuletsanso, "Wakula ndiwe." Inu simutero. Yehova ndi amene akukudalitsani, Yehova ndi amene akupulumutsani, koma akakufunsani malo mwakuchita chifuniro chake, mukukulanso mtima, kodi madalitso apitirira? Tandimvani, ichi adachita ana a Israeli chidamugwira mtima Mulungu, ndichifukwa nthawi ndi nthawi amakhalabe nawo limodzi. Ameni. Atalakwa pena, Yehova adakhululukabe, chifukwa pena ndi pena anawo amachita bwino. Haleluya! Ndi moyo umene munafunika. Tamvani, kumwamba kukufuna munthu amene akhoza kuyimira ngati mnyamata uyu, amene inde inali budget yake, inde kunali kufuna kwake, inde anakonzekeretsa moyo wake, koma Yesu atazifuna adavomera ndi kuzipereka. Tandimvani, amtima wotere ndi amene adakwanitsa kupereka monga tawerengera paja, amene ati popeza wafuna ndi Ambuye, tipereka. Anditi manini kuzeni Pepper Sunday kapena tili fundraising imene idachitika nthawi imeneyo ndiyosiyana ndi yathu ino. Baibulo likuti no, akuluakulu awa amapereka mmawa wina uliwonse. Ndikuti popeza kuti wadziwa kukufunika zinthu ku chihema cha Yehova, amene akakhala mnyumba ndikuti ichinso nchofunika, amene ali kuti amanyamula ukata ukapereka. Tsiku linaso akaso Unyamula ukatani kodi? Ukapereka. Aliyense payekha payekha. Koma ife timati tifuna tipange fundraising, timange chalichi. Tikapanga lero, tidzapanganso liti kodi? Kutsogoloko. Koma zoti simenti izifunika simudziwa? Simudziwa? Zoti amene azimanga nyumbayi azifuna malipiro simuzidziwa? Koma muchitepo cha mudikire mpaka adzachite kulengezanso zofanana. Ayi. Number 2, masiku athu ano kupanda chinkuza mawu ndi kuyapo nyimbo zobeba zoperekera, mukaperekeni ndalama muli nayo, mwabwera nayo kale, koma pano anayikamo petulo ya dizilo pamene mungapereka. Ikangoti nyimbo yayandeka ta basa, muli mumapereka chifukwa cha nyimbo kapena chifukwa chofuna Mbuye? Okondedwa, vuto ili ndi vuto la moyo wauzimu, ndi mwano wapaderadera. Yehova adakudalitsani nachita gawo lake kuti inunso muchitepo gawo lanu. Ngati simukuchita monga mmene mawu a Mulungu anenera, mukuchita makani. Ndiye ndimati nkulengezeni, okondedwa, ndikuwuzeni chanthu anga, palibe amene alimbana ndi Ambuye ndi kuwina. Kulibe amene, kulibe, kulibe amene alimbana ndi Ambuye ndi kuwina. Koma munthu ukakhala kuti iwe ngati ukufuna kuti Yehova akuchite chokoma, ukamatangwanika ndi zake za Yehova, Yehovanso amatangwanika ndi zako za iwe. Alipo alongo anga pano, mwina nkutheka chaka chinonso chikupita kumapeto, si December yikode, ndikuti tizaukwati tiyembekezere chaka chamawa. Mumatangwanika ndi kumapita kumashawa ukadzigulitsa nkudzionetsa moteromo. Aa, lero lino tangwanikani ndi Yehova. Amuna abwino abwera. Achimwene, tangwanikani ndi Ambuye. Osamana mzati kwatira wamochedwa, iyayi. Tangwanikani ndi Ambuye, zikupezani zokoma mabanja amu. Mukhoza kunena mawine ambanja langa ine ndikutere. Mukamatangwanika ndi Ambuye, Yehova amakhudzika mtima ndi moyo wanu. Zinaso zimene simudapemphe akhoza kukupatsani chifukwa mwa inu amaona mwachimwemwe. Abambo, tangwanikani ndi Ambuye, zina Yehova amakonza yekha. Ndimati ndiperekera umboni onena kuti ine ndamuonapo Mulungu akukhala Mulungu nthawi yayitali moyo mwanga. Pakutangwanika ndi zake, nayenso zina zimene sindaganizeko zimachitika. Inunso mukatangwanika ndi za Ambuye, Yehova adzakukumbukani. Okondedwa, mukuganiza kuti Mulunguyo angamuyiwale mnyamata uyu amene kudzera mwa iye anthu 5000, abambo okhaokha pasonga azimayi ndi wana, adadya? Kumwamba kungayiwale? Inunso mukhoza ndi kuchita zomwezo, mukhoza kudzipereka ndipo Yehova sanganani kuti sangakuyiwale, sangakuyiwale. Ndikupita kumapeto. Kodi ndi chani chimene mungakumbutse kwa Yehova kuti mudamuchitirapo kuti azikudalitsani? Mutakumbukira Hezekiya mu nthawi yake ya zovuta, pemphero sidavuta kuti, "Ambuye, takumbukirani, ndakhala ndikutangwanika nanu Mulungu, kodi simungandikomere mtima?" Yehova adawumitsa mtima? Inu mukududuka kufuna madalitso a Ambuye, koma ndinunso munthu woyipa kwambiri zedi. Zitheka? Enanso mulipo amene manena kuti Ambuye akudalitseni. Akakudalitsani, mumvetseni ambebe, sizimatheka zimene zija. Yehova amadalitsa anthu amene akawadalitsika anthuwo amakhala thandizo ndi mayankho kwa anthu ena. Woterewo Yehova amakomera mtima kwambiri zedi. Mukufuna kukhale munthu wokwezera kwambiri, okondedwa, ndi kapena khalani wa mtima wabwino, omvera Mulungu, opatsa zake za Ambuye, zikuthandizani. Ndimati ndikupempheni, bwanji mukhale munthu wachilendo lero lino? Muchite kosa chani kodi? Zachilendo. Pena Mulungu akuti, "Tandiyesani ineyo, tandiyesani." Okondedwa, tinafuna tikhale mpingo ife omachita zathu towards mmene azatadachitira kuti mpaka na adzalengeza. Okondedwa, timati tinene zachitika chaka chino zachilendo, foundation ya atha, izi zati ndalama zikadalipobe, komabe sitikuletsa amene ali nazo, bweretsani tikwanitse zimenezi. Chifukwa chakuchita zinthu zambiri mochedwa, kukula kukanikanso mpaja mpano zochita zake zochepachepa. Ndimati ndikambe nanu, mukakhala munthu wamasuka, madalitso a Ambuye akupezani. Ameni. Tsoka ndi ili, alipo ena ake amene kuthekera ali nako koma amadzimva kwambiri. Ndimati ndikambe nanu, ngati mulipo pano munafuna mulape lero lino, chifukwa chimene amachita Ambuye ndichi: umatha kukhala ndi maudindo akuluakulu, ndalama zambiri, koma zeru Mulungu amakumana. Ena tu mulipo mwadamanga nyumba kalekale, koma mudakalipa renti mpaka na pano. Zeru Yehova wamana. Ayi, ndinudi onenepa, Ambuye akudalitseni, koma nomudati mwamwalira lero, siwa kwanu kulibe. Zeru Yehova lamanga. Ena ndi mulipo pano mukungothera ndalama zanu, mumazipeza ndithu ku mafoni, basi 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 basi, zatha. Chokonzeka mulibe. Aliponso ina amakakalaga salary kawo, nkhani yake masuwiti, masuwiti. Ndalama zangu zipeza thupi kuyamba kwambiri zeki, kuyamba tsako apatire uko nkupira kunkupira tere, zatha. Andinene rine pano adakanena kuti ayi, ndi fundraising, koma aliyense pomwe abweretse bulangere lake, ena mukanakhala mukanabwera, simutheka. Ndikamba ndizona chifukwa mmene muonekera bulangere lake zosiyana kwambiri zeko kunja mulima kulemekeza ndi mukunyumba kwanu. Ziko patene Yehova zeru akumanga. Ndikamba ine zilizona, koma ngati mufuna kuti Yehova amasule chisomo ndi mtendere ndi madalitso, tamuyesani Yehova, tamumverani Yehova. Mukatangwanika naye, nayenso atangwanika nanu. Haleluya! Bwanji mu fundraising ya lero mukhale ngati mnyamatayi amene adapereka modabwitsa ndipo zidapindulira anthu 5000, amuna kukakusonga, azimayi ndi ana, ndipo kumwamba kudalemekezeka. Amen. Imirirani, ndifuna kupempherereni pamene ukakhala pansi. Amene mwamva uthengawo ndipo mukutsimikizika mtima kuti mwakopeka mtima kuti pena sindikuchita bwino, moti wa mchipululu, osagwira ntchito, osalima, osapanga business, ndikupereka mpaka na zinthu kutsalako, pamene ine ndili ndi poloti, ndili ndi galimoto, ndili njani, ku akaunti kwanu kuli ndalama zambirimbiri, moti ntchito iyi ikanike inu mulipo, moti tsono zikanike zizi mpaka nabusa okondedwa tigwade kapena zifemene papa mwapangano mabajeti apa pa Christmas mwaso pa 1 ambiri kwambiri, tipita kunyanja ndi zabwino, koma mudziwenso litchali chiyambuye folani kwali apa imangidwe. Aliyense wanu atalingalira kuti mukhoza kukhala ngati nyamata uyu, kuchita mokondweretsa Ambuye, kuti mukhoza kukhala ngati ana a Israeli amene sadatsogoze nkhawa za moyo wawo, sadatsogoze zovuta zawo, adatsogoza Mulungu. Ndikudziwa muli ndi mvuto kuti kusanulimpira chani, ma fees akhala bwanji, rent zitani. Mukatsogoza Mulungu, Mulungu akudabwitsani moyo wanu. Amene kwa amene mungati kuti ine ndi uthengawu ndikufuna kuti ndichite pano ngati mnyamata uyu ndamvayi, ndichite pano ngati ana a Israeliwa, mungokweza manja anu kumwamba ndikupempherereni. Ndipo ino amene munena kuti, "Ah, ine simpanga nawo, ndamva ndithu koma singachite," manja anu musakweze. Ndipempheranso pemphero lokutsatani kuti Mulungu achite nanu motsindika monga mmene inu mwamvera. Koma kwa nonse amene kuti ine ndikufuna ndikhale ngati mnyamatayi, ndimvera Mulungu, kwezani manja anu kumwamba tipemphere. Akweza manjawo, Ambuye, ndi amene avomera kuyankhula kwanu, akufuna atachita zachilendo pamaso panu mmene mudadalitsira. Amva kuti iwo ndi oposa mmene mudachitira ndi ana a Israeli, kuti awa ali ndi madalitso ena amene ana a Israeli adalibe. Amvanso, Mulungu, padali mnyamata wina amene adali ndi zake zochepa, koma mudazifuna adakupatsani, ndipo akufuna atachita zomwezo. Ndikuwapempherera, alimbikitseni, ndipo Yehova akakwanitsa kutero kukudabwitsani, ndi pembedzero langa, Mbuye, kuti inunso mwadabwitse, mwakomere mtima, zawo ziyende, zowasautsa muchotse, mtima ofatsa ndi omvera mpatse, zisomo zichuluke, ndipo mwasandutse bitu osati michira, popeza iwo amvera mawu anu. Tinomuno mwanena mawu anu, Mulungu okhulupirika, ngati mudzamvera mawu anga ndi kuwachita mwachangu, madalitso awo adzakugwerani. Kwaniritsani madalitso amene, Ambuye, pamoyo wawo pamene iwo amvere nachita chilendo pano. Ndipo ena kumva amva, makamba kokula mtima, Mulungu, manja awo atsitsa, sakufuna kuchita kanthu. Awanso muchita nawo paderadera. Wokula mtima ndinu sakanduka, osakumverani sadzakhoza nthawi zonse. Muchite nawo mwapaderadera kufika nafe pozindikira kuti moyo mudapatsani, ntchito mudapatsani, kalikonse mupereka, ndipo palibe munthu wokumana amene adzachita bwino. Apanikizeni, Yehova, mwanjira zimene mungafune. Koma bola iwowa afike kuti akulape nabwera kwa inu. Kamwe apanikiza mtundu wanji, koma ndipembedzo langa kuti apanikize ndi kwambiri kwambiri sedaku kufika atakudziwa navomereza kuti kumvera inu kuti kumadalitsa. Chisomo chanu chikhale ndi wonse amene lero lino achite zodabwitsa pamaso panu, ndiponso inu mwapatse zodabwitsa moyo wawo mwa Yesu Khristu, amen. Ndipo Ambuye akudalitsani pamene mwakweza manja mwanu ndi kulapa kuchita za Ambuye Yehova ndi